Imaginez la forme de la boîte crânienne, son épaisseur, sa dureté. Comparez le plan mental à une scène de théâtre sur laquelle évoluent des personnages. Ce sont les images, les pensées, les pensées, les pensées. Ordonnez à ces acteurs de se retirer et conservez une seule image. Installez-vous dans cette pensée et de ce moment, vous cessez de faire et commencez à être. Les pensées. Les pensées. Get ready, you gotta move. You gotta move. You gotta move, child. You got to move. You may be high. You may be low. You may be rich, child. You may be poor. You gotta move. You gotta move. You gotta move, child. You got to move. You may be high, you may be low, you may be rich, child, you may be poor. You know what I'm saying? Respirez profondément. Les pensées. Laissez se faire le flux et le reflux. C'est alors qu'émerge l'essentiel, ce que l'on est. You gotta move.